Mary MacKillop Today kontinua halo kampaña konsiensializasaun kona-ba importánsia edukasaun ho tema Habelar koñesimentu kona-ba edukasaun manorin no inan-aman sira iha suku Aubeno no Sikoni, iha postu administrativu Barique, munisípiu Manatuto, sesta-feira semana ne'e. Koordenadór Projetu Edukasaun Sedu no Inkluzaun Mary MacKillop Today hatete, maske daudaun ne'e hala'o ona konsiensializasaun ba komunidade sira iha suku refere, maibé Mary MacKillop Today esforsu sei kontinua akompaña programa refere la'o to'o rohan, ho di'ak no susesu tuir priviléjiu. Sin, ami espetasaun katak depois de sosializasaun ne'e remata, depois de ne'e hotu ita sei iha taxa partisipasaun ne'ebé mak di'ak iha eskola, liuliu labarik sira husi primeiru siklu sei iha asesu ba eskola ho másimu, tanba inan-aman sira iha ona komprensaun, profesór sira tuir ona formasaun kona-ba pedagojia no metodolojia, entaun sira bele akompaña sira-nia oan másimu to'o iha eskola sira. Nune'e mós xefe suku Aubeon informa, nu'udar autoridade lokál agradese ba Mary MacKillop Today tanba bele hasa'e ona koñesimentu profesores inan-aman ba área edukasaun nian iha suku refere. Ho programa hirak ne'ebé maka ita halo ona iha suku, nivel suku, nivel aldeia, ita-nia esperansa ita bele servisu hamutuk, oinsá komunidade inan-aman sira bele aproveita didi'ak husi programa ne'e rasik, para sira, hanesan dehan karik, edukasaun ne'e la'ós husi profesór sira de'it, maibé apoiu mós husi inan-aman sira. Tanba ne'e maka ita-nia esperansa inan-aman sira mós bele aprende di'ak liután, bele servisu hamutuk ho parte hotu-hotu para bele apoiu oan sira iha parte edukasaun nian. Iha fatin hanesan, reprezentante postu administrativu Barique Natarbora iha diskursu hatete, maske daudaun ne'e projetu Mary MacKillop Today hala'o ona konsiensializasaun ba komunidade sira iha suku, maibé presiza hala'o mós konsiensializasaun ba parte governu, liuliu Ministériu Edukasaun, nune'e kria fatin dignu ba maluk defisiénsia sira iha Timor-Leste. Edukasaun inkluzivu ne'e importante tebetebes mai ita komunidade Barique, liuliu ba ita-nia oan sira. Só ke iha ne'e dehan konsiensializasaun komunidade. Ba ha'u pribadi, atu dehan tenke konsiensializasaun ne'e ba governu. Tanba governu hala'o sala programa edukasaun inkluzivu. Ha'u la haluha ha'u-nia agradese wa'in ba parseiru Mary MacKillop Today ne'ebé durante sempre suporta ami-nia programa iha edukasaun ida-ne'e, katak servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu haree liu ba iha edukasaun ne'ebé iha munisípiu Manatuto, inklui iha postu Barique, durante tinan naruk. Ne'ebé iha ne'e, atu iha ne'e katak iha 2024, ami tuir formasaun enkontru kona-ba edukasaun inkluzivu, ne'ebé durante ne'e ita iha Manatuto nia laran, inklui iha postu Barique ida-ne'e, no mós fó formasaun ba iha manorin sira, i seidauk to'o fó mós formasaun ba iha inan-aman sira. Entretantu, kampaña edukasaun daudaun ne'e Mary MacKillop Today implementa ona iha postu administrativu Atsabe Vila, munisípiu Ermera, inklui suku Aubeno, Sikoni, postu administrativu Barique, munisípiu Manatuto.